aires acondicionados. ¿Cuál? Esos que van ahí, traen mangueras y botes de madre. Ah, esos nomás ponen gas, papi. Esos nomás ponen gas. Me falta un tornillo, pero no lo encuentro. Puedes checar en internet. ¿Qué quieres que revise? ¿Dónde están los tornillos? O desinstalar fan, no sé qué, cómo le llamaste. ¿El desarmador lo tienes? Sí. ¿Estrella o plano? Plano. ¿Eh? Plano. Este auto es un año 2019. Vamos a revisar el filtro de cabinas para saber en qué condiciones se encuentra y dónde va ubicado. Para ello, vamos a abrir nuestra guantera y vamos a trabajar con estos seguros para poder descolgar la guantera para acceder al filtro de cabina o de motor. Lo que vamos a hacer es hacerle presión hacia arriba. Es una huella que trae la guantera. Lo mismo con este. Vamos a hacer hacia arriba. Ok, vamos a hacer un poquito de presión hacia abajo. Okay. Y ya liberamos la guantera. Vamos a hacer una pausa. Ya que descolgamos la guantera, aquí vamos a poder ver el compartimiento. Creo que es este. ¿Podrá la fórmula de Rexona 72 horas vencer a otro antitranspirante en el reto de la playera gris? Veamos si alguno me deja manchas de sudor. ¿Será con las partículas? Es todo lo que respiramos. Es este, mira. ¿Les agrada? Sí, En este. clima cálido y en ¿Sí es? Sí. siempre hacemos uso del sistema del aire acondicionado de nuestro vehículo. ¿Ya le ha dado mantenimiento? Si no lo ha hecho, acompáñenme a este video para ver el procedimiento y no estar respirando por vehículo. Adelante. Lo primero a hacer es lo siguiente. Levantamos esto con una llave cruz, removemos estos 4 tornillos, levantamos este plástico y ponemos esta primera protección que debería de arrojar basura y siempre entonces la tenemos por acá. El primer filtro de contaminantes si está bastante sucio, tiramos por acá. Lo siguiente es quitar este filtro, segundo filtro que debería de estar limpio. Veamos por la cosita de acá, se encuentra con suciedad. El segundo, y levantamos suavemente y acariciamos la herramienta que vamos a usar a continuación. Muy bien, vamos a usar una herramienta que es ella les recomiendo que está una volterita. Nos queda esta parte, es esto lo que tenemos que trabajar. Lo siento, mi amor. Bien, levantamos esto, así está el filtro. ¿Me está haciendo por la guantera? Ajá. Desconectamos esto. Pero es diferente, ese Y otro ya aquí está hay un viejo. mandado que estoy señalando. Aprovechamos Pues con el año. una vez. Ya le puse, pero no me lo da. Listo. Este es un Es que este por aquí no sale. Mira, dice que es un sensor de ambiente. No, pues es otro pinche. Mira, motor soplador, limpieza y desarme, aire acondicionado. Aguas. ¿Qué tal, mis amigos? ¿Cómo están? Espero que se encuentren muy bien. Pero este es un En este Spark. video vamos Cambiar forzador. puede ser que si frenas acá, chorre así y nada. Forzador de aire. Bien, sí.
tengo que quitar el tablero. No, fue por abajo. Es que es otro coche también. Este es como el del Bora. Hay una flechita de plástico. ¿Dónde? Sí. Dice que lo tienes que girar. Ah, entonces necesita tu fuerza. Bajar la palanca. Ah, y para giras. abajo, yo la estaba alzando. Ok. La bajas y la giras. Ya me desesperé. Tranquilo. Quiero ir a comer y luego nos vamos a por los perros y nos regresamos. Nos esperamos que caiga la Un noche. poquito. Podemos ir a un restaurante. Ok. Luego a la carnicería y luego ya por los perros. Ok, es hacia arriba. No, porque está pegado acá. O sea, levanto y luego giro. Hacia donde te dice que gires. Y Aquí. solo sale hacia abajo. Y así es fácil sacar forzado. Ok. Ya, tienes razón. Se saca ¿Sí se pudo? Ajá, más o menos, ahí va. la tapa que se ve acá. Yo ya lo sabía. Ay, lo tengo al maldito perro. ¿Eh? Ahora sí, conecta tu aspiradora. ¿Por qué estoy tan gorda? Siempre necesito hacer ejercicio. No pota, señor. Perfecta, mi amor. Porque batallé. ¿Por qué? ¿Lo prendo o nomás así? Ah, sí traigo. No, ¿qué es esto? Ah, no. Ahorita ya se le salió eso, mira. Eso lo traía adentro. ¿Plástico? Me cabe. Ese es el que me dijo el güey que había que cambiar. Vale. ¿No lo tendrán aquí, amor? Creo que nada más en la agencia, pero deja voy. Están puestas las llaves. Apágalo, mami.